sak bumung na sini sini mang gena tini sing sok no tuwi ni kisha kok masala sinai 99% borok na tini haibo sok sing sungmani sing manufacture khaimani bono no bangla noi tini haibo hunlai tonglai keno o bono tuwi ni kisha wan sogoi manai le sinai bangla to sini thanyo sing or gana o tong keno kubun dofani kok sing pai sini mung sing pai bo ke bangla mane ne bangla sok mane ne kubun dofani sok do tho khai si ngai thang pai ke bono ne sung si manufacture phai sung khai wen keno sung ne sini bai kide tamarong nai bono no wan sogoi ne le ne ngena bahai na tewi ne kmama borok bisima ne 1% borok rong kan tini hayo bono sok borok rong nei hoi tong gana actually mo kok sane thang khang ke no omo gbai na san thaka omo ne bo mung sok ne tong han mang si ni kok bai thang ke ne sok brandy gora hne alka ke ne kriteria alkal kang thong sok brandy gora hne bo mung sini oro tongoi tong gbai ti ke ne tini hayo sung nugui tong sok human bisin san sung bangla ne hulai bai thangai tong ha sok bangla phano hulai bai thangai tong ha kanu mane kubun do phani sok sna mane hai kubun do phani sok do thong hai si sini mo ngai thang bai ni stay ni phai sing phai ang ka nai phe ang ka kubun do pharong ni sok do thong hai si ngai thang tong siwe gabon sini kok bai sing bono no phar ni thang ka sini kok bai sing nunga ni thang ka sini kok bai ken sok no phia ba sing sini mung nar ga ni bangai na sing tini hayo no hoi tong sok borok ne tani borok nglang ken borok ken sing ageo sini history na ken sini mung no sing borok ne gosio hani mung sok borok phan ka sa borok kan borok kok borok jotono borok no hoi phailei phia ba tini hayo sing saksan ti prasa ne katal sini mung sing goselai tong lai phila ha ge omno ti ni sing hai hunlai phimo kok ti prasapa huma bo onke no bahai ke na sok ti prasapa no hunai mana phia ba sing again sing nai thang ka sing borok ni samane ba sing sok borok no hunlai nai chini kok bai khai bai gena tama ang message roni mo sung kam ka bosiman khana tini hayo sing 99% borok rok no bangla hui tong mani bisiwa no bangla hunya o chung sok borok hi hunlai phi sinai sini mungkin seng karya lepisnya ketal ke seng borok zati ni seng tini hayo ti prasa ne go semana kena seng sok no bahine sok bangla hoi tomon jaga seng sok borok ne cheng hunlai phimo ke sok borok ne sini mung no seng ti salane tani kena bumung sini mung ke sini manufacture khaimani sini si thungpari ni sini singke sini baine kok bo seng bumung bo sini baine ro lai baine so hambai ang tuma message ro ni mo sung kam ka bosi man khana love you